Ambedkar aphan mate alamu asap so thi hek peneli akhe sarjai kathar mansineli non apor pipan Ambedkar contribution aputha thi hek pen la Dr. Ambedkar a photo lo la ho alang li ke mahar pu jati a tribe amunit alang li Nagpur malom pen si amahang ke thek la pen ke alang li ka por hedam ha London Amerika bethe lo ke doan alang li por he lap lo la pen London High Court along Supreme Court alang li barrister kam se claim dun barrister polo te la ke advocate jong kali la ke advocate apart he muchot thek muchot aphan di barrister pu alang li hala dak barrister kam claim dun la pen ke api tu si India independence ke hang along alang ni nang cherap dun lo independence ke hang long nang cherap dun bompen independence long det api ke Gandhi amatsi ki puthulo Gandhi pen che tonte do ka che bohong da che bohong seta Gandhi amatsi ako ki puthu je Ambedkar aphan le law secretary pinchong det not law minister la pen India a constitution ke tok ya bang aphan alang li phan le arpu pidet not pugepu lama si alang li phan si arpu pidet na mathadam nangpo je alang li Mahatma Gandhi pen daga je tonte do kok anta Mahatma Gandhi ta alang li take o puchini det apot si aron ana tu take o puchini det apot si alang li phansi arpu pidet lo la pe alang li phansi India constitution petok det la lan chop takalilang hala Sikh schedule ke tok hut Reverend JJM Nichols Roy tok lo la pen ke Gopinath Bordoloi ta cherap dun lo la so hut Sikh schedule pangtang vek pe do vek nang ji inglong arat Assam ke do inglong arat dom phat hala bang sohut Assam non Assam aba alam le pudam kali hala bang sohut Assam boleh Nagaland Mizoram North East ke do an ke Assam arlosi do at na Assam ke do a tribal atum phan an a tribe atum phan an Sikh schedule a kaprek a constitution tok pidet nang jipura a boy nang epidun RD ke pichot kali kache dan alang li si kache dan tu pe kache song pe me tu abang le ha constituent assembly along la si pini constitution day la November 26 arni 1949 abinonge Farokre sirkepra sirkep aningkan November a ciklo lage Phaikuni lobodi Phaikuni a ciklo in koira throk arni si ilitum a constitution pe klang la pache thang la hala so arni si Sikh schedule ta pache thang la ke arni ning je bina masilo Phaikuni a ciklo in koira throk arni Farokre sirkepra plikepra sirkep aningkan la si non pini Dr. Ambedkar aphan lapen Reverend JJM Nichols Roy aphan ilitum choro nangko kado beta ilitum choro nangji lapen laka choro pensi Karbiang Long ilitum Karbiang Long NC Hills kedo a tribe atum phan an lapen akaprek akhei tum phan sita nelita la constitution day a kardom pila kardom to choro lo sir nang li thi hek pen rada phan la poson ke paklar ponapot akero paper piglo thema ongdung elitum karbi chot khali kaprek traps tung tame Ambedkar ko pisi ke claim ke dam elitum inglong aso tum han ko pisi a contribution doma hala chini o eda a pot si pinia sonson ma ge tum special si donai polo pachet hang si procession tame tum dam nai polo si tame itum awareness mate inglong aso amade inglong akhe tum bangke
cerok tok pati lason aron anatu ke paprang nun abang itum an paprang nun prapeda posi itum lason lot stame ke bang jelang aning kan pen abang ke itum bori pon nang athema lang li pen joksi pini ilitum an dame wan sai kilong dulu asa Ambedkar mandame choropar piglo lasi non peneng we itum jasemet ka chathan pon je bang ke la hello kinamtang patumi di kamalong Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma dame pangdang lo mone 2024 pen ke Uniform Civil Code bang Assam along riado pangdang po bosi alang lipen tanpon ente non itum ka chinni nang ja bang ke Uniform Civil Code po kopia hormulo ongdong atum chini nela UCC pulo Uniform Civil Code thi hek pen ke la lo itum bharotari aronalo Indian Constitution long itum lang namlo pulo tangte Article 44 long sige tok du halda labangso Article 44 long ke toke Directive Principles of State Policy isi along ri along laposon aron pinchong lote pode halada ke tok uniformity dopo lapen hadak ke cari ke calonji aphana bang joy ki position kitok do seta nona bang itum ka chini naya bang ke halada ile tum purhi thu jerdo pore theglong ko hada halada ka bang ke lason losar ke to jutang jubat pangri pangdon lapen nem rokom lapen longle phelang khidat lo hedi property kaddo ka betame halada ke to ka bang ke anem rokom adhormo jek jepin pensi kaddo ka be phanta laso Uniform Civil Code bangke parlo etpu pusela da ketok lasi non bangke labangso Uniform Civil Code mate UCC labangso aron jok si iletum kapre ka khai do iletum chini India do ke khai so tum ta dupik khai pi tum ta do apot si iletum khai so atuma phan jasemet khai so atuma phan labangso Uniform Civil Code jok si pichun diat pulo tangte ko an kana hok theji lapen labangso Uniform Civil Code pichun diat pulo tangte 6 schedule pen ituman warsai nangi pitang apot hala so warsai bang vir de jima la so potaksi nang liphan bang karju ini lihat Uniform Civil Code mathakrang lo ne ko son lo ne Jawaharlal Nehru Congress atumsi labangso IUCC pedonangji pu kipu lapen halabangso hot Jawaharlal Nehru ta aphanta pedovek nangji pu kipu dun atum bangke Congress atum bong ingjir maratu pusipu Mohila Congress atu posible. Mohila Congress arloso tu si la UCC pedonangji pudun bare. Amat hala sohot penta Congress atu mang bongta chini lo la bangso UCC ge he no dakta kek puke lama si ake ong atum ke chikroi dunde lo seta arloso mar atum kipu pena jok la pen ke Jawaharlal Nehru kipu pena chekroi dun det pena jok la so UCC Uniform Civil Code selam det code puge aron pula uniform puge kado ka ve phanda chihoman pula kado e phanda ching repeat aron pinchong det nai puge Congress dum se claim det lo sita non apike Congress atum la panu ka pre tum da la ke chok chi chok ji pu chi ma thalo seta non bang ke BJP tum ke la si on otu lok le lo athema la Uniform Civil Code pinchong lo te Hindu si do chok ji po bang le alam pe the dam bang ke Uniform Civil Code pulo tang te hala Bhagavad Gita long ki pu alam le hala so teng si pinchong po pir the ke tribe of it po K of it po pir the munit atong bom a K of it
a class a sreni si do chok puya la ke Krishna si gipu Bhagavad Gita chapter 4 along verse 13 along si pula an ke labang so a uniform civil code nang pedokok lo pula tang te ka che plang ya bang ke ilitum sik schedule ta pedo de dek po pave pivir dek po schedule tribe ta pave dek po athe mahaladak Bhagavad Gita long e tribe ke avi pu ason si pu dek ya dake asreni si do pu chot ken te la pu ya amasi schedule caste si do chot po an ke schedule caste le do chot lo te sik schedule ka velo la ke non autonomous council ke avidet po la si autonomous council kapa vedet dia pot si non ta Assam government dengan kaita tribal welfare si donangi pu ver te kilo non ta pu bom lo tribal welfare non ta hala plain ke do a tribe akar bi atom hanta autonomous council de nang pipelo de tribal welfare si nang pipu welfare pula te lage kang jinso Assamese ting pupu besera wejo oloman di dioksun ta lason aphan je ai ta murgi ta di dioksun ai gahori wali ta di diok ai je chup chap thake bolo dia ki ase ye lason besera puye lason aphan la welfare council po bangke la sinon ta lason welfare council siki BJC ceturok lo athema akhei avi sreni si do chok pu sinang pukok po la hello ni li sik sidul na tu pen ke non amat ke kan ye kang tu non akiro pilosar non dam thupilo na pining wi ke hai sar sing terang na do posi lang di cultural secretary posi lada jutang jubat pen kacharap tadu lasila bangso uniform civil code long mohedong ta ni pulo lada jutang jubat lapen pangri pangdon lapen landak itu manem lapen ason taksi kisar pusar penang klempo maron kado gawe ladak aron irrespective of religion beseda kato aron lang nam de pin pen ba paprek prepin pen kado gawe pansi to sai po pulo dang te non aron alam sinang le rok lo da religion po alam ta do ko basi dang te non labangso uniform civil code jong si ladak itum along rilong ta nang bikok lo pulo dang te iltum khai so tum jasemet itum ka klika chuphejo atum aphan lapen kaprek adhorom atum aphan khai so adhorom atum aphan kana hok lapuson avidajima nang lipi puji lo sokuda te kitchengsi pining we labra atok so along nilipan lamthi pajai phan niltum APSLC Central Committee along Law Secretary alang ni phan stame ninga klong pen choropar lo no pen adun thu la pining we nili kopai ke me APSLC ke Japon maifu hilitum kaching hon akhai je sar long nili labang so chithan chimu mate tok so long ke dudun lok long pop ko pai ke me pot alang ni phansta me nili hin pen ning klong pen choro parlo la pen nili tum wan dora pet nili tum kaching hon korte mida terang phansta me ning klong pen choro lo la sila solong nili thi hek pen kaning ye du nang tung bang ke la lo uniform civil code po bang ke athepi bang ke la lo la khei do an la pen dhormo do an pangrom pet pen ka dogwe phan pangrom pet pen isi aron si donangji pula bangso aphan si uniform civil code pu ki jongdak pu si nilihin pen chini dun la si la solong bangke mu pen daily tum sarhin pen ta chethan pon lo DPSP pu la bangso long halada ka bangke longri ke cari mate Indian Constitution along abangke hala bangso article 44 along abangke kitab ke dolo sitame haladak aku isi ke jongdah mabangke lalo je labangso arona bangke Constitution hin pen bangke labangke jongpon lo mate
Warsai people lo sitame lada government kecariatum halatum la bangso arona teng pen claim vek nang jipu bangke halada ka bangke ketok pondak abi la ke claim ta chok claim ta chok constitution hin pen bangke la ka directive bangke pilo sitame ruling mate sarkar kacari tum bangke la bangso arona teng pen claim vek nai pu bangke hada ke ketok dak abi la pentu la uniform civil code po bangke dak ili tumalong rilong mate indiang kanglong bangke la so arona bangke la bangke pinchong un ik pipot ma pulote la dak ili tumalong rilong bangke dak ili tum akhei do pik asin la ka do we akhei tinta mena ajutang do mena apindeng do nasi ka do we akhai ta ajutang prek jam la pen apindeng prek jam aposi la ka dok we tumhan jutang isivet claim nang jipu la bangke mo iprang mate ili tumalong rilong la sona ronjong si pinchong del pute la bangke isi ron thama doko ki pusinilihin pen mathada la pentu la bangso uniform civil code jongsi dokok pulote kedamtang arni nini thom aprang dak asama chief minister pulo Moki wangji sengkan surihini rangkoi rapli aningkan thang ciklo penke labangso uniform civil code bangke asama long penstame labangke pangdak det popuselang lihin penstame jaipon stame la solong nili sodak penalang lipan ki pudu nang tung bangke lalo alang lining hang aling le ki claim ji lapuke kali labange claim long le lapen nili tum inglong asu mate tribe atum bangke la bangke cidon dunun e pipot ma pulote nilitum ta karbia khai mate inglong asu tribal atum ta mena jutang doko la bangso jutang bangke ciklem long lim long nangji si la bangso jutang ciklem long lim long nangji pulote ilitum la bangso arona bangke ilitum kroy dunun elo la si uniform civil code jong si nang pangdak der lo pulote bisara lam cethandam lo nang ilitum karbia khai pirthe thipdam pen ilitum ta me Adamasar pangri pangdon tami ili tuma jutanga teng pe sili tum claim la bang so jutange claim po na bang ili tum bangke pudam lo nang aman bang man pho horpo bongpho pusili tum chetan po la sala bang so horpo bongpho bangke uniform civil code jong sinang bikok lo pulote ili tuma bangke claim long le det po la sila so ke claim long le det dia long bangke nili kacuning ri gang tung mate ki jong po nang tung bangke lang lo dak ili tuma long ri long Karbiang Long Autonomous Council pen mate Karbiang Long a district pen ilitum la jutanga hin natu ot pontip KCS po kacikrong atum alang litum la bangso putak la bangso alam la bangso news ajulong lokpen tong sikot pen la so aputak alang litum khamke nai polo pipot ma polo te jutanga hin alang tum siki ot tip alang litum long sini litum ka dokwe solang do karbia khais tame RDP dun lo tame pinia ni pipo se alang litum do joy lo labang ta isi litum matha dam me alam doko la si uniform civil code bang jong sinang bi kok lo pulote ilitum a khei la pen ajutang bang ke virdet pupusi nilihin pen radapan thanang tung la pen labang so uniform civil code bang ke ilitum asamang kangalong labang so kipa bilong le dedi kipa wan long le dedi la bang so jakong kipa wan long le dedi phanke kadok winning si pet pen ilitum opus nai mate khamke nai pusi solang do inglong arat phanilihin pen ning aklong pen tuning rilo la si la ansi la song deng bangke nilam toni ko na to hero paper pe lo nang lihem pen tambe klar dak lo la nang li ke la son ron barim pen aposi ka klika phejo kado ka betaman nang li mangai texture posia julong asia kero pilo nang li him pen tambe lam klar ki pipon pen nang than pon ajok la sia ho kalam lo hala dak to kala lo tum indian constitution ke thak do basic fundamental rights pulakang te la bangka kenang sot 9 lo la penon bangke directive principles of state policy DPSP movement pulo la sila bangka mandatory ki kali claim vek nahi po kali sitame claim vek nahi po kali sita non BJP government puna ko po la tum bangke claim de po athela tum ke khai so phan ke lang ne pik ma di lang sile duk la so posi la tum bangke ke bor i jia phan la tum ke claim phan ka bor i phan sin bor i po la si tum ra tum bang reset pen si dona po la to non dam tu pin nang pini youth wing pen nang chitong dun do posi ake hai bida
terang pedia sing terang lasi non nang le youth wing men sedang represent non lo pasi labang so uniform civil code pada article 44 of the Indian Constitution along the top isia dia along ke isia role se dopo isia jutang se dopo isia name se dopo one nation one law isia dia along isia ron kapin chong jepan polotang te India a constitution ke frame atum the framers polotang te itum dopik lo da Ambedkar pen chenglok halabang so ho drafting committee lo members ke do tum an kimat hadam de India long kaprek akhai do adhorom do di multi and diversity population ki pudo di unity is na ki pudo do India long di kaprek akhai pen da pangui ku ngoposi hala constitution ki frame atum constitution ka pinchong atum mathasi preamble mate introductory part of the constitution polo constitution purpi aprang arlo ludle aprang preamble puketok dei hala da ketok kala poson hello India is a socialist secular and democratic republic hoda ketok do lasin non labangso a preamble pen ladak roklok bo non article 44 jongsi pa implement that polotang te freedom of religion of that po nangning hangaling thorom elong that po mati di lapen minority tum han ni minority tum han el tum la article 25 pen 29 an lang te tum theklong po minority tum a culture ni a religion a institution and the safeguard nahi po the constitution mein to pe lasinon laso article 44 jong si pichun det polodang te ili tum non ove ki midum da kama thake nang sor posi nang lihin ben pipu dunji non ove ki midum ke charlie do ke charlie kapre university level do college level apen schooling apen higher secondary level ando elo non ove ki midum jasemet apen constitution kang chap tame non charlie pon bom lo posi nang views non ni yan kang tu makan hello nang pan kar kang tu mak as a youth leaders nang lihin ben kopi lo pu uniform civil code jong sila nang pichun diat pulo tang te tum che song thunang puma mate nang relationship mathaji ma six schedule along ana bangke India arlo an bang pa implement na sita laitum tribal area mate six schedule area angkang arlo bangke laso aron bangke nang biun e putong nang lipuji ma kopi puji nang Apor so karju pani lagi thai pan nali tu apor na pipor apang siya kero pilo sar panta pen the PSLC Central Committee kai sar jai kathar panda kero pilo ni la so tok so long ni pana apor na pipon pot dapan nang ni la panta la Central Committee Secretary of Law kai Central Committee kero na pilo pen ni dung la ipen marapet tam lebih tok so long se tong pon thai pot manta akiro pilo lasin nang so nang karju abang ke nili lan thek ukali stamen nili thek anbang ke peklar po lapu sar do pot neta nili lan nili experience ta bela asila uwe kimi pe nili kijong dai mi la pulo open nang li pulo sar la so pot kache song si keneng ma khang phip ji ma $6 do so nang karju pot magala ga hoppel ma sar athemali tu khane neli puang tu mang lo son lo CAA di India arlo an pa effect nang CAA no doubt di kapre state along rilong pa effect nang setame north east angkang arlo bangke nang bilong li putong nang li pujima non la so uniform civil code ta India angkang pi arlo an pa tu nang setame north east especially north east mate tum lapu area tum bangke khai so tum si jasimet ki ong po pot khai pi tum along ke tum ge sing badon de khai pi tum jutang long ke personally pujima ahokalan mo sarlo bangke itum north east angkang ke khai society pot tribal society bola ke kan hok the thani ma pusini ne jong dai itum la wiki bihin benda athema la so UCC nang bikok so pa implement that body tum ge lage kisung atwar si bang po athema dak adhorom tindo la penani me konom tin se kaptek po hala soli tum mina jong jong dharom tami tum cheklem lo athema hala ke bang eklai vet si claim nang ji pusila ke nang implement po
udang di tu mereka nak hit pergi lagi asila bangke judi implemented pun di tu mereka cesongi kenang solake uwi kimin penta ini views ke lalu ki puji bangke asik ke bang hilang ani bang tame lason ni nak claim dat pote tak ke cidon nang nelo la pen ko la so na implement tu mak kisung atau warsi bang lagi ini bang jong dai bangke asik ka do bi uwi ki penta la halo itu mugi pui bangke la so UCC jo ke implement pote tum ke kan hok hit tanji lagi lalu ini pun dah bangke sir La sila dak nili pohiriat po Part 4 Article 44 of the Constitution states that the state shall endeavor to secure the citizens a uniform civil code throughout the territory of India. However, Article 37 of the Constitution itself makes it clear that DPSP shall not be enforceable by any court. Lain lo problem mang mo hen nang li da pulo. Ahok lo Part 4 ateng pen la bangso uniform civil code bangke citizen to bhat pabina setame po ko dak puthulo Article 37 of the Indian Constitution hada pulo de tum thek thulong po je ladake directive principle of state policy bangke shall not be enforceable by any court. Court pen se lason binot pake na puni mane mupen pulo mane di iri nang tum loksi ladak tok ngoi pu bangke tu manung edesi setame non dobom BJP government atum ke mupen pulo ke di khai so tom han ke la tum ka ning dok dil khai so tom han ke kitong CGC kaida ka mathalo posi latum abangke la kai keta atha ke dober je phansi latum bangke bor ipo ba ili tum phan nang ke dong CJ phansi bor ipo la sitang de sir non iliaga kai sar jai ka thalong sdam po ili tum phan non generation awe punan ko po ili tum kang chap dam nili kang chap dam ta ke thek long lo son lo aphong tinung itum ai court ka si toklong si jakong ke thewan pu si ning che thedun pen ili tum kado ka be rat karbi anglong solang do arat an namin ning ke theben si chokong prong ti rat charia som phan punon ba kaprek asong phan punon sitame de lasi halabangso lam donalong ilitum langnam lo pulo dangte jakong ke ban kali jakong nang kero da son si mande lasi non ilitum jakong nang rod bom lo illegal pen sinang claim bom lo dangte non abangke halabangso itum phan jakong nang kero pi me heno no allo nang ka selam pi lahai de aron re pe nonson long recap karmiang long termas council election nang pa dota state election commission pe panchayat aron nang ki bibor i lahai hui non lang nam lo pete la pen non ke do bom long le aron tamilata illegal mati di tum illegal ko sarba than bom long len lota ate me siksidul pute completely siksidul la teng ben si tum long le aron das pinchong nei polo non bangke Assam land law bang situm endung dan 1886 tang desar nilikang chapen ke theklong la son hello Indian Constitution long nale tum tame nang chipodum dan lop te theklong po Article 13 sub clause 2 long ke tokela son hello the state shall not make any law which takes away or abridge the rights conferred by this part and any law made in contravention of this clause shall to the extent of the contravention be void. In the non ilitum ladak pulo Article 13 clause 2 long pulo state tum aron kapinchong alo anutina phanta bat pon det long li ba state government puno central government punon aron ka pinchong along labang so aron ka pinchong pe namat hala citizen tum ar right sabang pavidet panahok det la puson pinchong long li la pen jo si pinchong det pulo tamte hala bang so aron abang ke void mane pilo unconstitution pusi la khadet po la sinang li ya horisi commissioner ke claim abang pulo la pen DC se ta ke man bang pulo la pen principal secretary tame kiman bang pula posisar nang lila solam kroima je ilitum non lahai allo ilitum
iltum karbi atau phan la sik sidul asap so iltum phan aja kong nang piar hon anta non iltum phan along penang ki thi boni si government nom pon bom lo la silahai kang botang aja kong kivir tang aja kong an ilitum chelong thu una langma adema Indian Constitution Article 13 close to along keto ateng pulot angte hal hai kahin no allo kapin chong tang ason an make jongsi iltum public itum inglong aso tum arar jongsi labang soron kapin chong pen nang thipon det pulot ang halabang so aron bangke void posipulo void mane there is no any effect akse abidelo la so putha nang li than ta sa la dak pa la monang li kaning tang alam da clear lo ilitum munit ilitum schedule tribe schedule caste to male puchot kali da munit ke doan India dang ke doan munit atu phan ke India su to phan ke alang litum phan ara jakong ki pitang ajakong ki pitang an ke akaprek allo selam ra halabang so ajakong than un e pusidak ang deng pi kreke thom pen ang deng so hinia long si pudet lo article long constitution lo la si clear lo la posi ilitum ajakong ke pon un e la pen la UCC ke ni ligamatha ilitum north east tribe atum phanle kana hok chot jiga lilo lage kalan hala India dang bethe ke do akhai kapre atum adivasi atum da do olang amati di kalan OBC atum da do langke adivasi atum da do langke bisarlam bhojpuri atum da do langke bhojpuri atum da thik thete amethang a ron kopini doji mati di bongali atum da kapre kopini ron doji hala ante than pon long le de ji kalan enge la ke phodun bat nei ke setala north east atum la elitum lo ke phodun bat ni muta ong e oi tum oh eo itum bangge ambe itum bangge la itum a khay masi itunge ke prek ke itum mongolian na khay sai se ke ang mongolian na khay sai se elitum a rono mata homas along society or ham phang along a rono mata itunge prek jek sai se lapot angel la hello itum ang thek long mati hala ke prek je hello ang thek long mati di kalan la ang thek puke pe choi ri ka ching choi le ang thek chot kali athema pe ri ching choi bang la ga se prok jok ta thek ba ko man ni akhe ka prek akhe tum na nang ching choi dun den nang ching kok dun den nang idun den ta thek hala ke itum ang thek se ta hala bang ge chi ot thi un e ang thek bang la ilitum a ron abang piso ke pangri hut itu sang pher nok lang banta ci piji horta ci piji non hut horabang pi oedet lo eta sang pher nok lang banta piji halata non ci pilong ledet poke bang kecil dengue nok lang banta ta ho puge halatung avede halade amben halaka ce pangri hutta elige ason ka prek si ke pangri halatum ateng che plang nun lote ape che kok dun ling si me thor chom si la si arting chen nang po ke claim dun ji angela ke karbi aron ka lidet la ke ba ilitum tribe atum aron ka lidet la ke ha bamun atum kam pina kala ke la buya ange halata claim dun tu det pulote bamun ka lili pisi bamun ason ke plang dun ke ceplang dun nange ke ceplang dun ta eli ceplang dun et un eda jike mon non neli bisaran neli ta neli methang na neli lam che dan nang titilo la solam dia bang nang pulo nang tunge kathar ke bamun ke pulhe ni phana nang pulo na kathar inti kathar bamun ke pulhe te bamun ka liti ni tunge pulo inti kathar sekar klia tupwa lingle bamun cry poma di bamun puke munit akhai pinak lage bamun polate anukan te ing chimji lage a ok a vipen a kam pinagabati di lage hara anthropology pen puke DNA puke mati di DNA pot DNA akaprek apot si
itum arje ta pregya ejek lo matidi ang jong helen ni bamun che krong dun setan ni ke neno kan ing chim che ko bulo che pang chim tek po ing nek tu me la na di ba jong helen ni bamun pu chi pudun setan ni ke ching da wang kloi thep thi ni ko bulo che pe thep tek po la ke un e lagi la bu yo la si lai hu lam dokok pada majo la si akaprek ang tek de lo ngen non ke hala UCC pe na jok si hala ang tek na che pawedet nai pu ang che pawedet nai pu sita hala RG bang che pawe un id de ji ke jo ko pulo la hello ngi tu mang nang pang tek bom po kai ta hala bang akhe kaprek tu he nang pang tek bom po la tum na che plang nun thap tum yu pu si e tu man si bang nang lem nang lang rem tu bom po ken te la pu yo la si la ke tu mang na hok pik po pu si neli kacini setan non kamatha rat atumang bong kap ki pupu ge la hala BJP dong ke pu ja semet RSS bongo sena BJP dong ki pu ge la UCC pe dolote Christian la pen Muslim atom phan pawedet unpu boleh ki pu dang ke ka pawet ke Karlen ke amat ajha dengan mata dun krang amat misen lo ate pu je kroi dun tum ta dol he non ke ong elo setan ningkan hini ba prang ke misen lo pu ke kroi dun tum ta dolan tena non api ke chini lo pasi la ke non ke kroi kre lo tema setala itu mana pe kroi bor i ye phan ke la ke klem bom lo la so ka ang ye seta hala Christian men Muslim po bang ke amen si enchor lo lagi ke phoji ke la tribe ke do ando ke Christian da me Muslim da me hongari da me pho lap pola bang ne liga chinia tengke bisarlam dei sekar kli dei itun sekar kli po hem arnam puji badidi sidala uniform civil code polo de nangli hem arnam pu pulong le daji Sanskrit pen si punangji ko pulo ni ki pupo di sita ঘর ঈশ্বর পুকে পুলন নাই দে লাগে ইতুম কারবি ইতুম আসে কারবি লং লা নিংজি রং লতে লাগে আরতি টারকলি তুনো তাকি ইতুকে কালিমা লান্দি লাসি লাথুকে ইতুম হং হারিয়া তুম ধর্মন তা লাগে এফেক্টেড পো লাগে লাগে Christian Muslim chot kalilu pusi ne mata lage apen hala daket tok masih klar dake irrespective of religion puke daket tok kalan klar dak lo lage la UCC ke hai UCC la so ka effect je bang ke dhorom pulang le lo lage ang to la manda lo la pen la itu masa ma jimunista ni mondo bisor man ning je lo non la muslim to phan he di la hai osomar padu ulong le pu pipi neta non la dak se pilut pon pu pusi alang le nam ning jipon lo la ke ninga matha la kaning ye pon ge hala tribal atumang bong hala elitum chini matha dam krang amat la mia phan ke lang un e heding amat ait bonde misen lu pa pe pu dun nang pa phan chot la bang ke ne matha ke lage thema osomar pe du olong le pusita bang bamun dum da che pe du otiti gan de yo bamun khatria tu dai ke do OTT si itu para population na nangilit munak lo gente kalima gala di afrang ke karbi Assam ke karbi adet pu bonte ha de ke pandam adu anta rani anta karbi anglong pulo ke karbi adet pulo gente lapen hapu ke boro adet pulo hapu ke chomang atau adet pulo ainganon ke bamun khatria tu mang nang ong munak ko pia pot lon te la ke hala tum che pe chan wara posi ke ong munak lo bon te di la thu ke la si akiro pi par pi lo la sa port ado lo posi ile tum peneng we bang ke jasimet la lo itum constitutional day posi Ambedkar pandai tum churo lo pen alang li long kaceradun ile tum north east pen punang kopo reverend jajem ni kholsroy kalang lo architecture of six schedule ni alang li six schedule ko poson se pinchong nai ma ko poson se jakong hala design ke selam dun hendi ko pipia jakong ke jok dun ko pinai ma ko ke reverend jajem ni kholsroy lo aditang la si alang li phanta mi tum choropik nangji athi alang li jong si dun de pulo nang te Ambedkar ta me matha lagun ni deta hai Islamia langli kacerab dun di assistance ke dudun tega pota me langli panda kero pilo. Las itum
itu ning ke cibi nai mate ning ke thedam nai bang lain lo ilitum India tabe parliamentary form of government lo di parliament si aron atang pencong si cari po ko pipi aron doma constitution along tabe jokpon po kenang ni ane bar po son si dulo lason ata si itum Britain constitution le itum lang dam ta lason lo sitame hadak bang ke lain lo itum ka chininan nai bang ke parliament longjong si lo ka pencong lo pote warun nin hodak bang ke sita India lo mage mo pe ninge thedam nili ninge thedam bang ke lain lo parliament lagi thega lide constitution si ke thebina la si itum hala rule of law kulong na itum purhi lo constitution is the supreme law of the land di all laws passed by the legislature must be consistent with the provision of the constitution ajat aron atang le pincong sita halak constitution lo ke dotang our movement si ingsir si pincong nei la si ako ladak puthulo article 79 la ke parliament ke sengi article lo aja kong lo la 79 ben si sengi lo troxikebra sirket andeng pi ben si seng lo la si adak puthulo parliament is only a creature because parliament is under the constitution which form under article 79 of the constitution la si constitution pensi parliament ta ke plan chalo la hello itum ka chini na nai mak la si non ka do ka ve itum phan long recap ponon ndi ason panchayat aron ponon state election commission ponon ajat aron itum phan na paino piloda la hai aron antame ilitum mopen polo ke article 13 close to bench dan na lapen ilitum article 79 along ke tokta dolo parliament ke senga ja ko lapen haladak ki paklar dum thu bangla hen lo parliament ke constitution pe si ke plan chot bina creature mane kopinia son he yo ka pinchong tang ahon mu bina lasi constitution hen lo ke the lasi to pineng we talks on 6 schedule to the constitution of India and autonomous state pineng we ingdeng pharo ke thomra plikebra pligi chok lo lasi pineng we bangge ake hai Dr. B.R. Ambedkar amendments nil tum labang so talk so ing nilo lasi nangkelang dun akorte la pening jira tum han andame akiro paper pig lo la penang litum tame un an sharing tha labang so chatai la ke nilitum un an pen kachini ne der arara tum phan ke than ki mum pon je phan nilitum bor i nilitum thek o pokali sitame nilitum ke thek ason pen an nilitum kachini ne tum phan ke than ki mum mi phan nilitum labang so chatai ing pupon lasi nangkelang dun tum phan antame choro par pig lo la pen choro thule thot lo peneng we ladak akai sarjai ka thar name studio long ke bang pen lam thena che pa choi dun pot long phana ke ro pilosar la pen dun thu thulang akai sar sing terang alangli tame peneng we uniform civil code along lam the nang chi pidun lo ba alangli pen pek lang pon lo asi klar lo asi alangli phanta me choro lo la pen youth ana thu pen tame akai bidya sing terang alangli tame lam the nang chi pidun lo lasi constitution kan chap bang ke non owe kimi to bang ka kenang sot atema owe ban dam tang lo non appear theke owe kimi ba non kai kimi long mangke ajat ason puno tame aron pensi tum ke cari bina posi owe kimi tum aron kang chapa kenang sot lapen songja pi tum andame tum aron bang tum chini nangji laheno aron si itum panang pejoko lasi pineng we tok so bang ke tum panse kang ton lo kado ka be nang kelang tum ara do an pantame nang tum nang kelang tum pot lapen comment tame nang pidun theka pon al tum hana churulo lapan sinili tum tok so bang ke kang ton lo kardom